Fjármálaverkanir snýst um það að nota stærðfræðilegar aðferðir til þess að leysa flókin fjármálavandamál. Þannig að þetta í rauninni blanda af svona almennu verkfræði sem þá mikið eðlisvar stærðfræði og svo svona fjármálatengdum kursum eins og afleiður, áhættustýring, verðbréf og þess háttar. Fjármálaverkfræði snýst fyrst og fremst það að ný nota verkfræðilegar, stærðfræðilegar og tölvunarfræðilegar aðferðir við að greina vandamál sem eru fjármálalegs eðlis innan fyrirtækja, bæði fjármálafyrirtækja og annarra fyrirtækja. Við tökum 12 vikna lotu, þar sem við tökum 4 áfanga, það svona hefðbundið nám. Og þá keyrt áfram, oft haft samhliða, kannski 1 eða 2 grunnáfangar í verkfræðinni, kannski starffræði og forritun, sem 1 eða 2 sviðsáfangar. Og í fjármálinni getur það verið verðbréf eða fjármál fyrirtækja eða eitthvað svo leis. Og síðan er 3 vikna áfangi alltaf í lok annar. Oft er sameiginlega verkefni að allar deildir saman að gera svona raunverulegt verkefni. Það er mjög mikið af verkefnaskilum sem að halda manni mjög vel við efnið og svo er líka mikil hópavinna. Já, sem ég ráðgjafi hérna á KPMG, það er að vinna fyrir mjög mörg mismunandi fyrirtæki og leysa vandamál fyrir þau. Og svona þessi nálgun, svona problem solving nálgun á náminu var mjög góð og nýtist mikið hérna í starfinu hjá KPMG. Er mjög gaman að starfræðinni og finnst mjög gaman að leysa starfræði. Og svo eru þessi fjármála tengdu fög sem eru mjög skemmtileg, eins og ég er í verðbréf áfanga núna, sem er mjög góður og er spenntur fyrir fleiri fjármála áfangum. Svo er það, já, forritunin, mjög skemmtileg. Venjulegu dagur hjá mér hérna í háskólanum, það er þá bara að fara í fyrirlestra og svo dæmatíma. Og svo er líka mjög mikið af svona hjálpartímum, þar sem við fáum hjálp við verkefni sem við erum að vinna að. Besta vísbendingin hversu góð aðstaðan er að vinir mínir sem eru hérna í öðrum háskólum koma oft hingað og læra með mér hér. Í ýmsu rýmum eða lesstofum. Og félagslífið í HÚ er náttúrulega bara algjörsnilt. Það eru vísindaferðir í hverri viku í verkfræðinni allavega. Árshátíðin er ótrúlega skemmtileg. Ég myndi segja að hópurinn verið mjög samheldinn og sérstaklega þá kannski fjármála og rekstrarverkfræðin. Planið er að fara út annaðhvort til London eða Bandaríkjanna og reyna að komast inn í einhvern góðan skóla þar í mastersnám. Ég stefni bara óhelgi að fara í framhaldsnám hér, bara í fjármálaverkfræði þá. Við leggjum áherslu á góðan, fræðilegan, almennan, tæknilegan grunn en ekki vegna fræðana, heldur fyrst og fremst vegna þess að hugmyndin er að beita þessum fræðum á raunveruleg verkefni.